Inas, aɣerbaz yesɣrayen tamaziɣt d teqbaylit dagi di Montréal. Tagi d tameɣra n useggas, isem-is, tikti n useggas. Deg ara nefk i warrac i yeɣran arrazen, les certificats, ruḥen-d aseggas kamel, mkul ssebt d imjuhad, ttruḥun-d akka ad ɣren, ad issinen taqbaylit. Ihi, ansuf yes-wen i tikkelt nniḍen, s yisem-iw d aselway n tdukla tadelsant Inas, u ad awen-iniɣ ansuf yes-wen, ansuf yes-wen ar tmeɣra-agi n tgara n useggas aɣurbiz n uɣerbaz-nneɣ Inas, et si nefreḥ, on est fiers, on a la tête haute de faire partie de Inas. Ad yili Musa Ǧaɛfar. Musa Ǧaɛfar. Ṣabiḥ Yaisi. Mustafa Maḥuc. Ruḥ a Mustafa. Saɛid Ḥeǧǧaǧ. Ad d-nernu Ila Ɛumar Bumdin i d-ixedmen yid-neɣ aṭas armi d yennayer-agi iɛeddan. Yuɣal yesteɛfa, ṣafi, akka di xemsa yid-neɣ. Umbeɛd, nexdem une demande de candidature, on a fait une réélection, usan-d ɣur-neɣ wudmawen ijdiden. Tamezwarut, Masiba At Buzid. Wayeḍnin Naṣer Irig. Ma d wayeḍ, Yani Awalmi. Ad d-iniɣ, ssneɣ iselmaden Inas, iqdimen maḍi, yella Yidir Heṭṭar. Aqdim nniḍen, Naṣer Ukemmun. Aqdim wamenzu d imenza Aḥsen, Leḥsen. Tameṭṭut, zemreɣ ad xedmeɣ ḥaǧa ma ulac tameṭṭut. Madame Oubira Saïda. Yella yiwen nniḍen, Zahir Gerruǧ, ass-agi nsemmeḥ-as, mais abrid nniḍen ur s-nettsemmiḥ ara. Yesɛa leɛḍar ur d-yusi ara. Akka, Zahir Gerruǧ. Ma d wayeḍ, Rabaḥ Riḥani, ccix bu tgiṭart, ccix lmusiqa, ccix uẓawan, qeddam Inas. Rabaḥ Riḥani. Zdat-wen akkagi ara sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant i wayen i xeddmen, parce que seg ara ad tesseɣrem tamaziɣt di Québec neɣ di Canada, s igerdan, iɣriben, et cetera, c'est très compliqué. Fait que xeddmen aṭas les efforts, xeddmen aṭas la gymnastique pour assurer un cours, parce que sɛan ara des classes uniformes. Sɛan, chaque yiwen ma yesɛa une classe, ad yesɛu trois niveaux d'élèves daxel. Donc, wagi s ccita, wagi s lxir-is, wagi s ṭṭar. Donc, ils font beaucoup d'efforts. C'est pas évident d'enseigner à Inas, mais ils le font quand même avec conviction. daɣen mi ara sent-wten lkef, mi ara kfunt ccna, d taɣect-agi ara wen-d-awiɣ, ay aẓru n leɣrib, ay afarku n uẓru n leɣrib. Tarbaɛt tyemmatin n uɣerbaz Inas. Nettak ciṭuḥ n tarzeft, Inas tettak tarzeft i yinelmaden-is. I yinelmaden-is, ad nesɛeddi, ad nezwir deg imeqqranen, syin akkin ad neddu arma d imecṭuḥen akk merra. Ad nezwir di snint-inu nekkini, amezwaru Ḥasan Musuni, ad iqeddem ar dagi ad nwali. Wagi ad yernu ar dagi maca tessnem-tt akk, tameṭṭut, tagi d Ǧamila Ɛeddar, ad tqeddem ar dagi iman-is. Tagi ad yernu daɣen tameṭṭut nniḍen. Tagi d Masiba At Wuzid. Anda yella? Tanemmirt-nwen. Win akin, wagi meccuc qeccuc i yeqqar ar Inas. Netta, tameṭṭut-is, yelli-s. Wagi yestahel aceqqer akter n wiyaḍ. Wagi d Yanni, ad ɛelmi. Tin ad d-yerren ɣer dagi tura, yeqqar-as yiwet n lmucawwica, teddifayi, bṣeḥ racti. Bṣeḥ, imi tettaxer, mačči s lebɣi-s, sennig iɣallen-is. Akka? Akken ad d-yawi anelmad nniḍen amecṭuḥ, dagi d Nadia Merwan. Ad nerr tura Muḥend Ujelɣa. Azekka. Ad s-nefk ayen nezgil ma yella akka dagi, tameqqrant-agi ijeǧǧigen akked yemma-s. Win ad d-yernun d argaz ɣer tmacinin, yezga deffir la caméra-ines, wagi d Lmehdi At Lmextar. Tura ad nsiwel, ur d-nnuɣ ara awal fell-as, Karim Ferḥat. Gar inelmaden-nneɣ, tella tagi d-yerban akkagi Nadia, tella yiwet nniḍen terba-d, tella teqqar yid-neɣ terba-d, wagi d Farida Ɛmara, ad s-t-nefk i wergaz-is. Am yal aseggas, imeqqranen yeqqaren ar ɣur-i, imeqqranen yeqqaren ar ɣur-i, ssextareɣ-ten akken ad d-fken arraz sɣur-i, akken ad sbeɣsen, pour encourager, anelmad yellan gar-asen. Aseggas-agi daɣen xtaren-d yiwen neɣ yiwet. Aseggas-agi, ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant i Kamal Buɛmara. D netta i ɣ-d-icerḍen s yisem-is adlis-agi-ines, taktabt-agi-ines, akken ad tt-nefk i unelmad i xtaren inelmaden-nsen. Ad ssiwleɣ Ad d-siwleɣ i Yani Lɛula Talmi, ad d-iruḥ ar dagi. Yal aseggas, ssutureɣ deg wigad yettarun akken ad d-arun i yisem n win ara ifazen gar-asen. Tanemmirt i Kamal Buɛmara i ɣ-d-istenyan, i ɣ-d-icaḍen adlis-agi-ines i Yani aseggas-agi. Tanemmirt-nwen. Bɣiɣ ad rreɣ tajmilt i temɣarin n tmurt n Leqbayel. S wayagi ufiɣ-d Massa Kulla At Salem, ad ssiwleɣ ad d-tas ar dagi. Massa Kulla n At Salem, arwaḥ ar da. Akked Ferruǧa Iḥeddaden. Tigi d tilawin i d-yusan seg idurar n Leqbayel, ad s-nerr tajmilt. Ad fkent yiwen warraz i warrac-agi-nneɣ. Yakk Mass Qasi Lwennas, ad s-ssiwleɣ ad d-yas ar dagi ɣur-i, ad yefk yiwen warraz i inelmaden-agi-nneɣ. Mass Qasi Lwennas, Massa Kulla At Salem, akked Ferruǧa Iḥeddaden. Ferruǧa Iḥeddaden, tagi d yiwet n tyemmat i d-yefkan yiwet n tmeṭṭut ar dagi ar Montréal, i yettnaɣen mebla aḥbas ɣef tmaziɣt, tagi Nasima Kebir, tagi d yemma-s n Nasima Kebir, attan dagi gar-aneɣ. Ma d Massa Kulla At Salem, tagi diɣen d yemma-s, d yiwet yemma-s, d yiwet tmeɣnast, imi qqaren Zahya Belɛid, i yellan d taselmadt gar tmezwura di INAS. Tagi d yemma-s n Zahya Belɛid. Ixuṣṣ kan Mass Qasi Lwennas, wagi d baba-tneɣ, d jeddet-nneɣ dagi di Montréal. Ma ulac, ad nexdem tameɣra, ulac Qasi Lwennas, ixuṣṣ kra. Akka. Awi-d ihi arrazen-nni, siwelt-asen i Tura ad nsiwel i warrac i yesɣer Mass Zahir bac akken ad d-yini belli d tadwalt-nsen akka ṭṭfen arrazen-nsen. Arrac n Mass Zahir ɣer dagi di leɛnaya-twen. Ɛacur Ferḥat n Berbaniya ad d-yas ar dagi s lɛejlan. Ɛacur Ferḥat n Berbaniya ad d-yas ar dagi, neḥwaǧ-it ula d netta. Berbaniya-agi mačči d kra. Ilaq, yestahel ad d-yas gar-aneɣ. Ha-t-an dagi Ɛacur Berbaniya. Ad tefkeḍ yiwen warraz. Ula d kečč tettekkiḍ di INAS, xas ur tebɣiḍ ara. Azul fell-awen, donc, siwleɣ Faḍma. Arraz i s-tt-yefka Lwennas, Mass Lwennas Qasi. Tanelmadt tis snat, Massa Ksini Lila. Belɛid Sebti, wagi deg Riɛga n imenza, asmi d-lul INAS-agi, yella. Yella d netta le trésorier de l'INAS 5 iseggasen. Augustin yeḥbes comme trésorier, il n'a jamais arrêté de venir nous voir. Tanemmirt tameqqrant i Dda Belɛid, tagi d tameṭṭut-is. Akka. Arraz wis rebɛa wis ukuẓ, Massa Qasi Nasira. Arraz i s-tt-yefk uselway n INAS. Lucie, j'espère d tanabat, ulac-itt. Ulac-itt, donc ad s-yaweḍ warraz ṣṣafa. Tanemmirt. Wagi d Muḥend Belmadi, nettu-t llinna, tura ad d-yas ar dagi, ma ulac uɣilif, ad s-nefk arraz-ines, am netta am inelmaden nniḍen. Yusa-d gar ineggura, bu tmusni-ines, yusa-d s tezmert-ines akken ad aɣ-semḥet kan. Akka, akka. Maɛruc Alicia. Arraz akka. Attaya. Arraz wis sin i Sandra. Tal, Tal Sandra. Ataya i Sandra, Tal. Maɛuc Master. Silina, Silina ya yessi, arwaḥ. Dania Boujlal. Malḥa, Malḥa. Illa baba-s, as-tefka i baba-s. Baba-s Murad, Iti Murad, illa dakina. Arraz n Malḥa. Arraz n Malḥa neɣ yemma-s, atta tella dagi. Ok, attaya, attaya, attaya. Talbi Tanina. Tanina Talbi. Ǧaɛfar Lina. Lina. Malki Tiziri. Malki Tiziri, ulac-itt. Ulac-itt ass-agi. Urezqi Sɛid. Ulac-itt Urezqi daɣen. Silya Jani. Sɛidun Lisya. Baba-s yak. Tikubari Sara. Illa baba-s? Ǧaɛfar Tikubari. Illa dagi Ǧaɛfar? Mass Ǧaɛfar. Ayya, ayya. Zakiya. Ur d-yusi ara, ur d-yusi ara bab-is waqil, ur t-walaɣ ara. Ǧaɛfar Masi, Masi. Cariaf Maksen, Maksen yella da. Qasi Layla. Belqasem Anisa. Batu Inas. Ẓriɣ ama tusa-d neɣ ala, tusa-d d gma-s Rayan. Dawda, Inas, Batu. Tettwaliḍ, ur tusa ara. Gma-s. Ḥamayli Yuba, icuba-yaɣ-d wala baba-s. Ḥamayli Yuba. Ur d-yusi ara. Asefti Anayes tella. Merḥub Anayes tella.